রেডি হও, অস্ত্র হাতে নাও, ইসলামের জন্য জীবন দেওয়ার জন্য প্রস্তুত হও। তুমি যদি দাঁড়িয়ে যাও, আরাকান তোমার জন্য দাঁড়িয়ে যাবে। ঠিক কিনা বলো? Ítara asé de zulum. Ónottún asé de cúdu córir loi. Añárattún asé de córir ar añárar malik Allah. Hon asé? Zattún malik asé, tattún hon asé na? Boro gori hon na? Malik táile nai. Imame Gazali rahmatullahi alaihi mesal. Ite hoóde, hoóde añára bañcí di bóli ói diyane. Ki hoóde naki? Ar to buzí no farir. Ma baf hoóde keén boro manúic. Allar poigomboror dorbarot fua uggwá aiyér bisar di, "Huzur, añár bafe añáttun fokoróttun tiya suri gorí bóli háila. Hattún hono suri gorí de?" Fuattún bafe hono suri gorí de? Baf óiye de sór. Gorí de hattún. Poigombar, añí bisar gorí de. Ki hoó? Hoó. Añára dóri gele procacon hoó de ki hoó, añára ke fulic to RAB hoó. Añára ke? Há? Há? Fulic hoó de? Accá, ziyán hoó. Ei fulic kiya? Ki? Are sór baki ber dóri age. Ziyán hoó de tuáñra nobi naki? Kiyólla? Hoóde kes diyé de. Kiyór? Suri. Hone? Tuáñr fua. Añár fua. Accá, duniyar maze surir kes dile man somman hono mote are. Fua zodi suri goijjé hoó de, bafor somman hono zaibo? Ekkán táibo na? Bekkún zaibo. Te hoóde añár fua surir kes goijjé de nobir dorbarot, hoóde, háre, sehara hala óiye, dil beci perecan óiye, aste aste aiccí. Nobir dorbar maze gele ki hoó? Ya Muhammad, ya Muhammad, آپ پر لاکھوں سلام، حامد محمود احمد، آپ پر لاکھوں سلام۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Poigombar, añár dorbar maze bura baf aiyóre házir óiye, añáre bóle añáre dhaka fathaiye. Nobi boyan formar de, baba, añáre dhaka fathaiye thík, bisar no óibo, añáre agodi boiyon, añáre mone mone hudu share goríyon de, ar egun ekkán gorí unon, huzure ki añáre kene zanon, Allah añárar nobire zanai diye de, ei bura kobita foriye de egun uni loibálla. Hotá saf gorí do. Añárar nobi nize zane de, naki Allah zanaile zane de? مولوی ہرگز نگوید تا نگوید مولانا، مولانا ہرگز نگوید تا نگوید مصطفی. الحمد لله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. أما أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعمل للدنيا بقدر بقائك فيها، واعمل للآخرة بقدر بقائك فيها. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله مولانا العظيم. وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. حمد ہے سب تیرے ذات کبریا کے واسطے، اور درود و نعت ختم الانبیاء کے واسطے۔ قلب ذاکر دے مجھے اور رونے والی آنکھ دے، تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کے واسطے، تاکہ میں روتا رہوں تیرے رضا کے واسطے۔ Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Ek nomborot Allar cúkor, ze Allaye añáráre manúic banaiyé, mumin banaiyé, imanor sóhit zinda rakí, hayatot borkot di, ei mubarok jolsat aibar toufik diyé, cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Boro boro alem ókkolor boyan, wazor dorhar nái. Wada di hísabe uposthit óiyi. Añára mozlum musafir hísabe dua loibálla házir óiyi. Sei hísabe añí onottún dua sai, ei elman, amolan, jisman, seri kine de sóno manúic. Allar hañsé dua gorír, onor hañsé dua sair. Allaye sóhi hotá hoibar añáre toufik dan goró. Amin. Za boyan óiye ebong óibo, complete boyan buzíyore añára beggúne amolor toufik douk. Amin. Beci lamba alocona no, huzur thaim ziyán dóri diyé bout lamba. Ar bóle dur kulaibo buli mone no. Cesta goijjum, sai hoddúr hoibo. Kuran Corifot Allah pak Forwardigare alome sáttán jinisor befare siddánto grohon gorí, foisala gorí di. Allah ei sáttán jinis hoibar somot beci cúndor gorí boyan gorí. وقضى ربك, onor, tuáñr Robe siddánto loi félaiye. Ete siddánto loibar somot Allah hon cobdo bebohar goijjé? ربك. ربك hoiyé Allah cobdo iyan di bebohar, ei cobdo kiyólla anilo? Ei hotá buzíballa arekkán gura mikká hotá buzíle añárattú sóhoze buzí táke. Añára zodi añárar priyo muk poricito manúc ekkán hotá hoi, Bangladecor bái ókkole añárare ducómoyot sohozogita goijjé de, itarar ehsán hono somoi no búliyo. Itarar hoctó faiyé de eilla hono ham no goríyo, eilla hoi de no. Accá, ehsán goijjé de jinis iyan bála goijjé né háraf goijjé? Zodi hono kiyé hono kiyór uore doya gore de ói, e somot manúc ibar foti manúc ókkole doya gore. Allah formaitté de banda, ze sáttán siddánto añí loilam, iyan de Rob hoi cobdo ibá kiyólla bebohar goríbi? Are añí Allah Rob taré hoi, ze somot ziyán lage, no tuwaibar agodi bebosta gorí de, ibar nam Rob. Añárattún mozlum ze somot óibe, Bangladecor ekkán zaga nai, iyan zibonot añára sinta goijjá no óibo? Na, karon bebosta gorí diye hone? Añárattún basibálla hána nai. Añára Rohingya decottún aibar somot hána hodin aníla, ere Allah ehón ki hábai raikké naki uicca raikké? Tóile ze somot ziyán lager bebosta gorer hone? ربك. Etolla Allah hoór de siddánto loi de, añí Allah, añí Allah siddánto loi de zibon háraf goittam no. Ó banda, ebar ham óiye tor mani lo. Allah sáttán siddánto ki loiyé mane? Átot gona. Nambor 1, لا تعبدوا إلا إياه. Nambor 2, وبالوالدين إحسانا. Nambor 3, فلا تقل لهما أف. Nambor 4, ولا تنهرهما. Nambor 5, وقل لهما قولا كريما. Nambor 6, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Nambor 7, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ei sáttán jinisor befare siddánto loiyé de hone? Allah ze siddánto loiyé, bála loiyé né háraf loiyé? Ekbar muúntu hoiba né, Allah ziyán gore, iyan Allah bóli bála. Iyan Allah bóli? هر چه رود بر سرم چون تو پسندی رواست، بنده چه دعوا کنم حکم خداوند راست. Cék Sadi rahmatullah alaihir cíkka iyan añára mani beci bála. Allah ziyán goré, iyan ar no taró. Ze somot ziyán gorá mane hone goríbo? Etolla Allah hoódde, "وقضى ربك", siddánto loiyé hone? Ek nombor ki siddánto loiyé? "لا تعبدوا", tuáñra honókiyóre, honókiyóre ebadot no goríba. Allah ebadot goittó hoódde né no goittó hoódde? Enke no matiyo. Allah hoódde ebadot no goríba. Etokkón bolo óile hoóide, ete nomaz for, roza rak, bicí hotá no hois, maramarí no goris, mosjidot zaite hoóide no zaite hoóide? Zaite hoóide, yián ki hoóide? Nazaiz. Huzur, toré to aijja bout deri. Hé, kotá molo óiye, fuañti óiye, mosjidot. Cíti motor mane hoódde naki? "لا تعبدوا", tuáñra honókiyóre ebadot no goríba. "إلا إياه", kebol matro, cúdu matro ebadot óibo de hár? E hotá manúic hísabe dór no. Añára ze jozbati manúic, zeilla bolwala manúic, añára zeilla óra atikkan bom futtine ar dure giyé. Cúdu matro, kebol matro ebadot óibo kár? Allar ebadot. Ere hotá duiyán bák goró. Ekkán óilde ebadot, arekkán óilde ebadotor malik. Ekkán óilde ebadot, arekkán óilde ebadotor malik. Fotiya madrasar modde Hozorote Buhári sáb rahmatullah alaihi asé. Ibá hoitó de, duniyar beggín óilde zinis, Allah óilde giris. Allah óilde giris. Ar duniyar beggín óilde zinis. Beggín zinis Allah giris, Allah giros. Zinisor ebadot no goríba, girisor ebadot goríba. Ó hásai, ar ebadot? Girisor, girisor. Zinisor ebadot goríba né, girisor ebadot goríba? Allattú buzá goillám de, hotá. Abar hotá iyan hoiyó de biyan. Manúic uggware hoódde, itara dóri ere 10 bek mar. Kiyá? Hoódde ki foket mari diyé. Ki mari diyé? Eto manúic ke eta foket sini dara. Atikka mike foket at gola gore na gola. Ze itara dóri dune, ora dunor kiyá? Hoódde foket mari diyé. Foket haçi diyé de. Tóile Firaun hádde kiyólla? Foket mari diyé de. Allattú musolman, Allah, one hotá hoiyón de kiyólla? Onor ebadot sára oinno kiyór ebadot no goríbolla hotá iyan hoiyón kiyólla? Allah juwab de. Allar fokkóttun doktorik bábe juwab de. Isa aláihis salatu wassalam ze cómot asmanot giyé, 570 sal, bosór, zobinor loi wahir elomor somporko no asíl, e cómot manúic beggún Allar ebadot sári, beggúne girisor ebadot sári, zinisor ebadot gorí félaiye. Kir ebadot gorí de? Zinisor ebadot sári diyé, há? Girisor. আজব রঙের দুনিয়া ছিল, আমরা নেই আসতাম। কেউ করিত পাথর পূজা, কেউ করিত বৃক্ষলতা। সাকার বুতের নইলে পূজা, লোকের মনে পেত ব্যথা। মানত না কেউ আকার বিহীন, দৃশ্যহীন খোদার কথা। قبیلے قبیلے کے ایک بت جدا تھا، کسی کا ہبل تھا، کسی کا صفا تھا۔ وہ عزیٰ پہ وہ نالے پر فدا تھا، اسی طرح گھر گھر نیا ایک خدا تھا۔ Bouwor Hóda alada, zamair Hóda alada. Ezzonor Hódare ezzone no dóre, zar zar gór tete puja gore de. Ezzonottú mone hoó de, ki puja gorí de, hoó de bar cúndor. ar ekzone gorédde gas fuzo, ar ekzone gorédde cúruzo fuzo, ar ekzone gorédde protima fuzo, murti fuzo. Aijja añí añára aiyí, terak ekkán olla gorí, dhoóñr dhoóñr gari hodin fele mane. Abi ella gorí asté asté soler. Saádi sair zone miliyóre kere, Hódare berai dóre kere. Terak itarar Hódare berai dóre kere. Ibe báñgi zaibo, ebbe gari zore solai no fare, ar gari zore solai no fare de, bisore ki zai no fare, zamai boi roiye. Keén durbol Hóda de dekó niya. Beggúne mili hára berai de. Allahu Akbar. Allah ezatte dekér de, ei adoriya banda, zuúnore Allah beci doya gorí banaiyé, ei manúic eggún jahannamor fotó zargói. Ó nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, one hoiyén de asón, duniyar manúic to beggún jahannamor fot dóri di, zulumor céc simat foóñsi giyói, insaf bolte duniyar bútore kissú nai. One Abdullar fiçottún ma Amenar farar maze zai, 10 mac 10 din tákiyore, Arobor fotobhumi, Arob Mokka nogorit maze, Kuraic bongcot Subeh Sadekor somot, 12 Robiul Awwal one duniyar maze jonmo lab goron, Allar hókume añárar nobi duniyat jonmo lab goijje, subhanallah. Nobi one ki loi aiccé? Aiccé de jonnotor fot bóla manúicore jonnotor fot dórai dibolla. Zulum goríyore mozlum banai diyé de manúicor odikar firai dibolla. Zará mozlum óiye, mozlumor fokke ói, zalemor protihot porazito gorí dibolla. Thík ki na, boro gorí hoó? Ei Rohingya zati musolman, musolman kokhono porajoy boron kore na. Tara bijoyor zati, ekdin na ekdin bijoyor potaka uttirno hobe. Thík ki na, boro gorí hoó? وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی۔ وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی۔ وہ آئے نغمۂ داؤد جن کا ترانہ تھا۔ وہ آئے گریۂ یعقوب جن کا فسانہ تھا۔ وہ آئے جن کی خاطر مضطرب تھی وادیٔ بطحا۔ وہ آئے جن کے قدموں کے لیے کعبہ ترستا تھا۔ Te buzí tákile hoó, añárar nobi aiyóre mozlum ólore zulumor protihot goríyore odikar firai diyé né no de? Diyé. Tóile añárar nobi ekzon asíl de, onek zon asíl de? Ekzon, yó singho furuc uggwá lage de. Ekzon singho furuc toiri hó, Arkan tomar payer niche ese lutuputu kore, thík ki na boro gorí? Ei mujahidin toiri ówa uggwá. جو نہ تھے خود دین پر، غیروں کا ہادی بن گیا۔ کیا نظر تھی اس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ Uggwá lage de. Ham hotá fotu de gun nai, hotá re sóde gun nai, ham gore de manúic uggwá jotesto ói zaibo. Ei manúic íba tuáñra hamor. Añára to ei hamor manúic, hotár manúic, hamot uggwá nai. Añárar nobi aiccí. Aiyóre, onora ere, e nottún musolman ore hono dekká nai. E nottún musolman ore sáte Alhamdu sura foraiyóre gorai de naki? Kul hu Allah foraiyóre gorai de? Uggwá no mator. Añára ke kolma foraiyóre gorai de? Añára ke ga? Uggwá no mator de Allah. Ozor matile to baze bela ni. Kolma kiyar goró? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. La ilaha mani de ebadotor hono giros nai, ebadotor hono malik nai, ebadotor giros ekmatro hon illallah. Añárar nobi duniyar manúic ókkolore cikká diyé, la ilaha, gas ebadotor malik nai, ebadotor malik óiye de illallah, bac ebadotor malik nai, ebadotor malik óiye de illallah, surujó ebadotor malik nai, ebadotor malik óiye de illallah, murti ebadotor malik nai, ebadotor malik kebol matro illallah. Allar poigambore illallar sobok iyan kolbor bútore dhúkai diyé, ken ken manúic toiri gorí. Ettún uggwá manúicor nam óiye de Abu Bakar Siddik roziyallahu taala anhu. Allar poigamboror ek nombor sahaba. Uwá mato Abu Bakar Siddik toiri gorí de. Añárar nobiye na hono fektoriye? Hono micine toiri gorí de na nobiye toiri gorí de? Nobiye toiri gorí de. Accá, nobiye toiri gorí de kolma forai naki kolma sára? Forai. Sobok diyé de uggwá illallah, kolmar bútore gatila. Abu Bakar Siddik kemon manúic? Zedukkún nobi asé, nobi bade kiyamot foijjonto zedukkún ummot aibo, Adom óite loi fitibir bútore zeggún kolma forigiyé, kolma walar bútore ek nombor muminor nam óiye de Abu Bakar Siddik roziyallahu taala anhu. Ei Abu Bakar Siddik ken amol wala? Kiyamotor moidanot bole Allah beci gussa ói zaibo de, en manúic doraibo de, thík thík hádibo. Añárar góror maze zamai bou zodi ere gussa ói zaibo, ken gore to hoi no fari. Añárar ikke ken gore? Zamai zodi gussa ói zaibo, bou ekkán fon di felibo. Fua zibare deikké, "Abbu dor, in tor ma gore dek óiya, ó gussa ói giyé banna hadde goro." En fua zibe adore giya, ibe zibare dek to hobo, "Abbu, mukor maze uggwá sum dibo, ekkán gori hábai dibo." Ecce ikke fuare dekíle gussa rag faribo na? Hot hora mare, hotá mare, así ere ki hoó? Tuáñra zedin goriba goro, añí gussa mari óito no añáttu. Accá, fua adori giyé bole dekíle gussa ekkán home na bare? Allattún gussa beci bari giyé. Añárar nobiye bole dhakibo de Abu Bakar Siddikore, "Ói Abu Bakar, hásé aiyó, tuáñr loi hotá asé." "Huzur, kiyór hotá?" "Allar samne zo, ek nombor ot maze isab kitab gori felo goi." "Ó Rosul, aijja totton noi, kiyá 40 bosór foijjonto noi ne kolma no fori di, Allar ebadot no gori di. Allah zodi hoó de, ói Abu Bakar, 40 bosóror amol hoçé di, añí ette Allar samne ki jowab diyum? Etolla Allar samne siyara no dekáiyum." Nobiye hoó de, "Abu Bakar, hono osubida nai, zo, Allar samne zaiyóre azira do goi zo." Abu Bakar Siddike bole dorai dorai añárar nobir hotá loiyóre Allar samne zaiyóre ufostit óiyo. Ei somot bole Allah kuduroti áte Abu Bakar Siddikor amol loi zette bole saibo, amol nama sonor baade Allar kuduroti zuban bole muski añci mari dibo. Abu Bakar Siddikor amol hodin, sara fitibir manúic beggúnore zodi bole Abu Bakar Siddikor ezzonor amol loiyóre jonnotot di felai, Abu Bakar Siddikor amol no furaibo, aró bole amol basi zaibo goi, subhanallah. دنیا ہے سدا ختم، تیرا نام رہے گا، صدیق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ سبق پڑھ کر صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ Accá, hoó abar. Abu Bokor Siddik toiri goijjé dé uggwá cóbdo diyére illallah. Wa, ki diyére toiri goijjé dé? Illallah. Añí uggwá wala zodi nizor zibon nan dami banaité mone hoó, la ilaha re bilot gorí felo, illallah re kolbor bútore zaga di felo. Tarfore añára sócca mumin ói. Zodi añára sócca mumin óitam de ói, ei ze foijjonto honó kafer beiman añárar samne de tiyaibar sáhos faito no. Añárattún imanor pawar nosto ói zonor harone duniyar iyar kutte beggúne uki der de. Etolla ebadot óibo de har? Ebadot óibo de har? Huzur, ebadot goríyore laf fán ki óibo de? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني آت من ربي فأخبرني أو قال فبشرني أنه من مات من أمتي لا يشرك بالله دخل الجنة. Allar poigambore boyan formar, ummot, Zei manúic cúdu matro Allar ebadot goríbo, honókiyar ebadot no goríbo, cirik no goríbo, manúic íba moutor sáte sáte Allah íbare jonnotor maze dhúkai dibo. Sahabaye keram ókkole fusár gorer, ó poigambor Arobi, manúic íbar zibonor maze duiyan guná asé. قلت: وإن زنى وإن سرق. Manúic íba zena gorí giyé, manúic íba suri gorí giyé. Poigambor, tarfore ki manúic íba jonnotot zaibo na? قال: وإن زنى وإن سرق. Manúic íba zena goríle, suri goríle, Allah eginar casti donor baade otóba Allah niz kemota bole maf gorí diyére manúic íbare jonnotot dhúkai dibo. Etolla bóli Rohingyar manúic, bortoman somoyor maze añárar iman beci mozbut bóli añí mone gorí. Kintu ei Bangladecor bútore kissú iman sór baire giyé goi. Onorare biriyanir lob dehái, hánar lobor maze felai, tiyar lobor bútore felai, bibinno NGO ókkole otóba bibinno manúic ókkole Kristanor bútore ontorbukto gorí felai cesta goríbo, dami jinis hári lobor cesta goríbo. Ó bondú ókkol, ar Allar poigambore boyan formaitón de, أو قتلت أو حرقت, zodi tuáñre kotol gorí felai, agunor bútore zalai di felai, ei iman hono somoi sári no diyo. توحید کی امانت سینوں میں ہے ہماری، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Allah añárar iman ahfaz goríbar toufik dan gorouk, amin hoón. Accá, hoón sai, añí to onorattú mara, ettú zai, bóli, ettú. Onora to honeke faáror uore tákon, ar honeke nise tákon. Onorar decór maze kiyattún fañs tala, át tala bari asé. Añí to onora mori gele, hobor íba fañs talar uore giyé bóle, gas tolat bóle. Abar emon manúic asé de gas tolat dibar lai razi nai. Zere ebbare osta zaga, zir felai de zaga, ere onor are bari aizebo goi. Onor duar hobor loinna manúic no táibo. Kobor huyen di asé iyen buzot no zaibo. Fuane fori zaibo goi. Ere asonda manúic onor decór maze baf dada zara mara giyé. Kobor hore one zanon na, añí no zani, one no zanon. Ere mara zonor baade ekdin na ekdin one Arkanor zobinor maze zaiba andoi. Baf dadar hobor ere hore asíl, honodin hobor loito no aiban. Hobor loito aile no uddá siniban. Ei somot maze suk hári gelo, ekkena gori matá wani sori kere sinta gora sai. Añí to one zatte one kobor zaiban, ei koboror maze sáti hon óibo, onor songi hon óibo? Ekkán gorí sinta gorí soó sai. Allar poigomboror maiyafua Fatema roziyallahu taala anha duniyattún zedin zaibogói, Ali roziyallahu taala anhure bóle tinnán wosiyot gorí giyé, "Ó amar cami, añí zedin onor góror modde bou ói accílam, edin lóti añár daitto accíl de onor hédmot goron, onor ceba goron. Kintu ami manúic hísabe jotájoto ceba onor gorí no fari, zeddúr hók adai gora fore eddúr gorí no fari. Ó cami, añí manúic hísabe attún búl ói giyé goi, hotá kosúr attún táki fare. One ekkán gorí doya gorí maf gorí don. Kiyamotor moidanot beggún manúicor samne zodi one Allar hañsé añáre beizzot goron de ói asami banaiyére, ami Fatema zemon temon Allar poigombor añár baba somosto ummotor samne, Allar samne zodi siyara hala ói de ói, añár baf beizzot óibo añí Fatemar darai, etolla duniyat táka obostát añáre maf gorí do." Ali roziyallahu taala anhu formar, "E Fatema, añí tuáñr joggo no accílam, tuñí jonnotor maiyafuar sordar, sayyidatu nisa'i ahlil jannah. Añí to jonnotor maiyafuar sordar accílam, Allar poigomboror kolijar tukura accílam. Tuáñr joggo no ónor baade yó Allar poigombor biya di di. Onora dui bela hána hábai no fari, bála gorí fet bóriyére, ek zor hór bála sai kini di no fari. Ó Fatema, kiyamotor moidanot Allar samne asami banai, añáre coromor modde felai diyo, doya gorí duniyar modde añáre maf gorí diyo." Ó Rohingyar bái, añára sinta goró sai, zamaiye sinta gorédde Allar samne asami ói zaiyum buli, bouwor hók adai gorí no fari de etolla, bouwor sinta gorédde zamair hók adai gorí no fari de etolla, Allar samne asami ói zaiyum buli. Duno zone zodi duno zonore dhorai, zodi muhabbot goré de ói, gór iyan gór tákibo na, jonnot óibo, boro gorí hoó sai. Jonnotor tukura ói zaibo goi. Aijja Allar boi nai, muhabbot nai. Etolla góre góre hoijja baze, zamai bouwor bútore muhabbot nai. Ó bondú ól, onurod gorí gelam, bouwore muhabbot goró. Ó bibi, añár camir somman goró. Ei manúic ibare sroddá goró. Añár camire sroddá goriban. Añára zette mara zaiban, zodi Allar poigombor boyan formaiye de, zei maiyafuar uddí zamai razi táke, maiyafua ibare Allaye gola dibo de jonnot. Etolla buli ekzone arekzonottú maf loi félaiye. Dui nombor wosiyot óiye de, cami, añí zette mara zaiyum, one ar uggwá cadi goriban, bibaho goriban, añár fuare soptahe ekbar bukor modde dóri gúm zaiban. Tin nombor wosiyot, añí zette mara zaiyum, mara zonor baade zodi lak lak manúicor loi buli one opekka no goriban, one onurod goriban, rati añáre kofon ar dofon di félaiban. Kiyólla, hoóde zodi iyáre añáre rakí don de ói, añáre kofon donor baade añár théngor iyan di bandiban, one matár iyan di bandiban, añí nobir maiyafua, hoddúr lamba, hoddúr betta, hoddúr fatari giya, iyan duniyar manúic ókkole dekí félaibo. Añí moronor baade eddúr beporda óiyore duniyattún zaibálla razi no. E Rohingyar maa boin, añí za unnidi añár decor modde, zibonor modde hono maiyafuar sába, hono morot fuaye no deké. Kintu aijja deká zai, onek maiyafua gorottún bair ói zargói, mobailor modde TikTok video gorer, háraf háraf sóbi sári der. Onek maiyafua deká zar zena bebisaror modde lipto ói zargói. Mare boinre, ar jahannamor agunore kena gori boi goró na. Allar poigombore ze Merajor modde gele somot modde jahannamot ulongo maiyafua morot fuare dekkíl de, nobiye fusar gori de, "Ó Jibril, ei manúic egun hon?" "Ya Rosulullah, egun óiye de bebisari, zenakari nari furuc, itarare Allah casti der de." Ó maa boin, Óne zodi jahannamor agun sóijjo gorí faron de ói, ónottún ziyán mone hoó iyán goró de, hono osubida nai. Zodi iyán sóijjo gorí no faro de ói, tóile fordar bútore tákiyore hoyat háço, duniyattún zonor sáte sáte ónolla buli iyán jonnot toiri gorí rakíba. المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وأحصنت فرجها وأطاعت بعلها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت. Allar poigambor boyan formaidde, jannator añctúan doroza kúliyore tuáñlla buli jonnot intezar goriba. Allar nobir bái duniyattún zaiyé goi. Abu Zar Gefari radiyallahu taala anhu bole, koboror bútore zaiyore fusár goredde, "Ó kobor, tuáñr bútore aijja rakí zaiyum de manúic hon zano ni? Ibá óilde jonnotor maiyafuar sordar, hobordar, koboror maze ibálla beyadobi no goriba. Dui nomborot, ibá óilde Hasan ar Husain, ar zegun jonnotor zuwanor sordar, الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة." Jonnotor zuwanor sordaror maa, hobordar, hobor, ibálla beyadobi no goris. Tin nombor maze Alir bou, ibálla beyadobi no goris. Sair nombor ibá nobir kolijar tukura, ibálla beyadobi no goris. Obab buzi tákile hoó sai, meçittún hotá hoibolla muk asé na? Meçiye hotá hoó na? No hoó. Tobe Allaye hoóile hoó na no hoó? قادر قدرت داری بر کمال، أنت حسبي أنت ربي ذو الجلال. Duniyar maze zin no fare, fare de hone? Allaye hoó de, ó meçi, juwab diba na. Ó Allar banda, ó milak, ami koboror bútore manúcor foricoy no soler, razar fua na fozar fua, razar beçi na maiya fozar beçi, ei zagar maze foricoy no solibo. Ami koboror bútore ekkán zinis solibo, iyan óilde amol. Añí kobor óilde ondokar gór, zodi iyóre alo lage de ói, amolor alo loiyóre duniyattún aiba. Añí óilam de onirapod boyonkor gór. Zodi nirapotta lage de ói, amolor nirapotta duniyattún loiyóre aiba. Ami kobor óilam de abbissur zaiga, ei zagar maze nirapotta loile ar amol loiyóre aiba. Ei duniyar manúc ól, ere hono sáti songi nai. Koboror maze zodi sáti songi lage de ói, amolor sáti songi loi duniyattún aiba. Zodi amol loiyóre aitara de ói, القبر روضة من رياض الجنة. Ei kobor ibá jonnotor tukura ói zaibo goi. Zodi amol loi no fara de ói, أو حفرة من حفر النار. Jahannamor dorto onolla dua Allah ói zaibo goi. Etolla Allah tuáñra de banda, zodi iyóre tuáñrattún nirapod tákte mone hoó de ói, ebadot ekmatro goriba de har boro gori hoó na. وہی ذات واحد عبادت کی لائق، دل اور زباں کی شہادت کی لائق، لگانا ہے دل اس سے لگا لو، جھکانا ہے سر اس کے آگے جھکا لو۔ لا تعبدوا إلا إياه. Ek nombor. Ebar hoó, añáráre banaiyé de hone? Ibar nam óilde Rohman. Ibar nam? Rohman. Allah añáráre banaiyé de Rohmane, raikké de mar rehemor bútore. Raikké de hone? Fua ziyóre raké mar feçot, iyan zaga iyan nam rehem. Allar nam óilde Rohman. Ar añára táikki de mar feçor bútore zaga iyanor nam rehem. Doya gorí banai, dorodi mar rehemor bútore raikké. Ze Allah zodi iyóre banaiyé de iyanolla hók fai. Zeçé añára mar feçor bútore asílam, ei ma baf hók faibo né no faibo? Boro gorí hoó na. Faibo né no faibo? Ki ki faibo? Ki ki feribo hoóde beci lamba. Ehón hoóbo de. Kiyá huzur, iín hotá hoóde le kintu one Ecciyan dor di, one báttu hába no za hába di, one añárar maa bafe hoóde, one waz goron de kiyá loi dan de, ar añárar maa bafottún ó cúra goron de, ar nizor monor cahida mita goron de, mitai mazé di gori aiyó de. Añára saár duanot boi boi giyé hoto gore, añára saár duan asé na, onno hoto? Saár duan asé na? Mane faltu gol boi giyé gop mare de somoi kate de ekkán zagar nam óilde saár duan. Ei zaga óibo. Allattún bóle tinnán jinis beci oposondo. Mane bóle Kuranor modde asé de, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Ei ayator tofsiror modde lekké de, Allattún tinnán jinis beci oposondo. Ek nombor óiye de, ozota gop maron. Ozota gop maron, Allah razi óiye de na naraz óiye de? Naraz óiye de. Dui nombor, hono proyozon sára bikká goron. Allattú beci oposondo. Tin nombor, ezaate mal, mal dóngco gorí felo. Allah añáráre beja, onorthok, laf sára hotá ottún basai rakók. Ite hoóde, hoóde añára mazé di bóli ói diya ne. Ki hoóde naki? Ar to buzí no farir. Maa baf hoóde keén boro manúic. Allar poigamboror dorbarot fua uggwá aiyér bisar diyé, "Huzur, añár bafe añáttun fokotottún tiya suri gorí loi há dé. Háttun hono suri gorí dé?" Fuattún bafe hono suri gorí dé? Baf óiye dé sóor. Gorí dé háttun. Poigambor, one bisar gán gorí dé. Ki hoó? Hoó. Añára dóri félai, procacon hoó de ki hoó, añára ki fulic to rep hoó. Añára rep hoó? Há? Há? Fulic hoó ne? Accá, ziyán hoó. E fulic ki? Ki? Are sóor bafi ber dóri age. Ziyán hoó de tuáñra nobi naki? Kiyólla? Hoóde kes diyé de. Kiyór? Suri. Hone? Tuáñr fua. Añár fua. Accá, duniyar maincé surir kes dile man somman hono mote are. Fua zodi suri goijjé hoó de, bafor somman hono zaibo? Ekkán táibo na? Bekkún zaibo. Te hoó de añár fua surir kes goijjé de nobir dorbarot, mane, hare, sehara hala ói giyói, dil beci perecan ói giyói. Aste aste aiccí. Nobir dorbar maze gole ki hoó? یا محمد، یا محمد، آپ پر لاکھوں سلام، حامد و محمود و احمد، آپ پر لاکھوں سلام۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Poigambor, añár dorbaror maze bura baf aiyóre házir óiye, añáre bóle añáre dhaka fathaiye. Nobi boyan formaiyé, baba, añáre dhaka fathaiye thík, bisar no óibo, añáre agodi boiyon, añáre mone mone hoó share goríyon de, ar egun ekkán gorí unon, huzur egin añáre kene zanon, Allah añár nobire zanai diyé de, ei burai kobita fori giyé de, egun uni loibálla. Hotá saf gorí do, añár nobi nize zane de, naki Allah zanaile zane de? مولوی ہرگز نگوید تا نگوید مولانا، مولانا ہرگز نگوید تا نگوید مصطفیٰ، مصطفیٰ ہرگز نگوید تا نگوید جبرائیل، جبرائیل ہرگز نگوید تا نگوید کردگار۔ Añár nobi zane de, hone zanaile? Allah zanaile. Huzur, kobitar maiddome ki buzai diye de? Poigambor, aijja ze fuaye bisar diyé, soror asami banaiyé, fuaye ken adoror fua, ken muhabbotor fua, ken Ke? Hoó de, añáttu bout din fán fuasá no óibo. Zattún fua no óibo, ítar monor bútore ek akanka, tamanna óiye de, Allah eggúa fua dito, zite fuar baf no óibo, íte buzíbo keéngori. Hotodin baade age zai, "Huzur, Allah ká dua gorí, añáre fua deba." Dua tua loiyére, eggúa fua óiye. Gorib manúic besara, maincóre zeddúr lage misti tisti hábai. Hotodin baade dehér de, fua íbattú beci gas uiththé. Añárar ene boro boro hospital asé, ekta hospital nai. Ite sobe fonna dekí, fua íbare hanor maze loi hospital loi giyé. Ete 12ta baze giyé de, daktar hoó de, zagói de, beinna aicé. De daktar sáb, beinna to tar mori giyé. Kiyá? Niccác loi no fare, zor bari giyói, nimonia ai giyói. Añára to daktar kene hoó de, nimonia hoó de. Dak begeni hoó de, sini na, na. Dak soba, zibá hoó de. Poigambor, añár boro obosta beci háraf. Añí daktorore fenot dóri, fuat dóri, hono mote azi goráiyi. Añáre eddúr lamba ocúdor siriyal ekkán diyé de, 15 20 házar tiya diyé. Añí musáfer manúic, Rohingya manúic, eddúr tiya mora. Poigambor Arobi aiyér de gorib manúic zendilla ham gorí. Manúicor dorbare dorbare gele ar, ó poigambor, doya gorí ar kena gorí ar hon hotá fúnilam. Manúic beggúnottú tiya tuwai, hone kiya ar tiya no de. Gorib manúicor tiya dar udar hone kiya no de. Rosul, añár góror fire besi felailam, añár sompotti beggín bana di felailam. Tiya foicá hono mottún magi kuzi loiyére daktor hánat zai. Tiya gun zoma gorí dórar baade hoilam de, daktar, doya goríyére añár fuagor cikitsa gán gorí do. Ya Rosulallah, fottí bánna rakíyam, fuare rakí di bedor uore, añí táki di bedor uore. Zodi bát hái dibo, tiya to fure zaibo, fuar cikitsa kene óibo? Dui bela miliyére ek bela mede tiya, fanir mede bon bizaiyére háiyére boi táki. Durottún táiyére fuagore sai dekíyam. Añár fuaye niyot gorí no fari, wá gorí zate sikkar maittó. Laiggé de ken, añár koliza fariyére baire zaibo, Allah. Allar dorbarot dua gorillam, Porwardigare alom. Ei duniyar bukor bútore añáre saájjo goróinna hone kiya nai. ہے تو ہی حاجت روائے دو جہاں، تیرے در کو چھوڑ کر جاؤں کہاں۔ آہ ہو جاتی ہے اطہر کو کھینچ لانے کے لیے، بادیوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے۔ خلق کی راتیں ہوئی دنیا سے ٹکرائی ہوئی، آئی ہے اب تیرے در پر ہاتھ پھیلائی ہوئی۔ رحم کر اپنے نائی، ناکرم کو بھول جا، ہم تجھے بھولے لیکن تو نہ ہم کو بھول جا۔ خوار ہے بدکار ہے، ڈوبے ہوئی ذلت میں ہے، جو بھی ہے آقا تیرے محبوب کی امت سے ہے۔ Allah, doya gorí añár fuagore bála gorí don. Zodi ere hoyat no táke de ói, dorhar óile añár hoyat tin añár fuar zibonot dan gorí don. Ya Rasulullah, diya fua íba boro óiye, añí bura óiyi, añár fua zubok, añár fuar córiror maze coktir obab nai, añár gar maze cokti bol hoódin ekkán nai, añí bura ói giyói, añár kel ói giyói de guzua, añár fuar gan ói giyói de suza, añár fuar fokoror maze tiyar obab nai, añáttun to tiya foicá kissú nai. Poigambor Arobi, añáttun zorurot asé, etolla buli añí tiya foicá loiyére hóros gorílam. Kiyá, zedukkún tiya asé, beggún to fua íbar fisódi urai félaiyi. Añí aziya tiya hóra faiyum, Ó poigambor, manúic íbattún zodi añáre baf hísabe bonna lage de ói, ontoto fokke farailla manúic hísabe tuáñre hédmot gorí táiktam. Añár nobir dorbarot maze aníyore añáre asami kene banai dila? Ei Rohingya manúic ekzon zodi musibotot baze de ói, arekzone sáaijjo gore né no gore? Gore. Kintu bafor aró bec gora foribo de né hom goribo de? Bec goribo de fua íba. Aijja asami kene banailo? Poigambor, añí yián dinore buzai no faridde. Allar nobi bole zar zar hañder, sógor faní felar. Ei somot bole bafore hoódde, "Ó baba, onottún sógor faní fela no foribo, sógor faní musi felo, añí óilam de rahmatullil alamin, añáre Allah fatáiye de bashiran wa nadhira, susongbad dibar lai añáre fatáiye. Ami nobi onore susongbad dilam." قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت ومالك لأبيك. Fuar malik baf, fuar sombodor malik óiye de baf. Eta buzí saile hoó, fuar malik baf no niki? Añárar decor maze, añárar fisóde bafor nam leikké de na mar nam leikké de? Nota mate? Bafor nam. Te bafor nam zodi leikké de ói, bafore fuar malik banai diyé de Muhammadur Rasulullah. Ar fuaye hamaiye de tiya foisa sombodor malik, egin baf óibo de na niki óibo de? Baf óibo de. Baf zodi malik ói de ói, malike tiya hóros goribar sóti, sombod hóros goribar sóti, honikkattún onumoti lagibo na? حقیقت کی خبر دینے، حقیقت کی خبر دینے، بشیر آیا، نذیر آیا، شہنشاہی میں جس کے قدم چومے وہ فقیر آیا۔ Allah nobire tai bafore sombodor sontanor malik banai diye. E fua, mone goró de añí tuáñre eno di goboni, fusar loi saá goijjam, biya goijjé de fuare, fua zette boi, mattún hosto ói de no, bafottún ka hosto ói, tóile ítarar hók adai gora foribo na no foribo? Ítarar hók ki ki adai goribo? وبالوالدين إحسانا. Ma bafor uore ehsán goriba. E Kuran, ehsán mane ki? Ehsán mane óilde zeton ziyán lage iyanor bebosta goriba. Ma bafottún zeton ziyán lage, iyanor bebosta gori diba. Zeton ziyán lage mane ki? Accá, añára eta hoile hoi no fari, añárar decor maze hono bafottún zodi bou mori zagói de ói, hono bou loi biya goitte no de. Añára eta dene, górottu bair gori dibe. Bura hale rosódor bútore no tora. Abar kile biya goródde hoi, en musibotot félai dibe de, ar biya goitte dibe no. Iya namazor de biya ki ar musibot félai dibe. Mane bodoli diyo. Há? Eçé ke iyo. Ena somoy céc ói giyé, becikkón no roibo ma. Añára to hosto ói giyé, eçé ma gúm no zai, ma zai. Bol, ma bafore zodi, ma zodi mori zagói de ói, bafore biya goitte de, eriya boi asé na? Allah. Tui ki le tola to ki buzá zai? Há? Ete ki buzí na tui na? Ete tui buzí na buzí na? Allahu Akbar. Añárar decót aib ki nai no zani, añárar decót beci boro aib. Bafottún zodi bou mori giyé de ói, biya goitte no de. Ere, sere bou thík asé, kissú dari wala manúic asé, Kuran hádis ekka rakó, itarattún buzá gori za, ze somot maze bou mori zagói, zuwan halottún bara buro hale bou beci lage. Sóhi hona hoi, ar zane, ar hoi na, mar bou diya lage, kati gelo. Ei, dekó na, waz, ei manúic ekbare añárar samne sakki dekhai de, buzó na. Buro hale bou beci lage de. Buro hale bou, wala ar na mata. Na, na, mainna mata de. Yá, honna mate hoile, honna mate hoile, há hoile. Na, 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 mate na. Thík asé, ene gorí. Soraiya hodún boro suri uiththé giyé ek górot. Ehón mal tal loiyóre, Atíke dehá de zibe malik asé, ibe sakoro biye. Ehón uçíyore hát de, bou hát de, na mati kede kiyó gos sur goille de na ne. Hoto osubida nai. Ar uore ekzon asé. Ki hát de? Uore ekzon asé. Abar hát de sombot bejil le zargoi, ki bejil le zargoi na. Sura de sura. Na, na, uore ekzon asé, deki sare. Uore no há. Há, soro goro soro uore. Soro ke doro gele laf, falai gele laf mari hát de. Tui cúdu aró uore dekí de na, tor soitan gore dekí de na. Uore mane háraf ói zaibo. Allah, iti buzi de ki? Yo, ar bodi ere. Mainna matari tara bodi ar manna matari. Honna matar de. Ite ar manna matar de bole. Wa ha, buro hale bo bes lage de na hom lage de? Bes lage de. Ar mane goitte gele asani hotá. Kintu kiyamotor moidanot onek fol basi zaibo de ei bafor hók foron goron. Biya goitte no. Ar asé odi ar dui nombor diye zara. Fua uggwá cúdu biya goijje de ma moron baade di gorottú bair gori. Etolla zeto ziyán lage, iyan ani don, añár hók. Ma baf zodi gorib óiye de ói, falannar fol uti faros. Hotá ekka hura goribo. Ma baf gorib óile fol uti faron. Ma baf dor manúc óile falon foros no, tobe hédmot goron beci zoruri. Itara bura manúc óile tiya asé de, bazarottún gosto hon ani dibo. Batar ani dilo. Tarfore randi no fare, randi hone gori, randi dibo hone? Ó bole. Ehón ibe hoódde ma. Ma zodi no táke to keén goribo? Ó gori dibo. وبالوالدين إحسانا. Huzur thík asé, añí bafor gín beggín gori diyum. Añí ki faiyum, añáre hoó sai. Bafor zodi hédmot gorí, mar zodi hédmot gorí, laf ki óibo? Laf ki óibo, iyan buzibar age to mesal buzo. Añára ere zara asón, añárar kissú probasi bái asé na nai? Probasot táke de, bidecot táke de bái asé na nai? Ere hamenne golenna mane ki ane, ere saf saf solot de, tiya de de hane. Ói bidecottún uggwá dedde na nai, Allah itarar maiddome. Manúc uggwáre bole faladde 50 bosór laki, ói Amerika ar Dubai ar. Ehón ite ekdin decór maze aiyé. Ite hoto mari 50 bosór foijjonto faladde. Manúc ibá zette aiyó. Ete añára tiya foicá fottí mase mase dedde, manúc zodi aiyé de bái, añára keén goriba? Hoijja gorur gán bade nizor gán hali hamar bele na. Ibá zette aiyé. Murobbi uggwá dóri, murobbi hán keén goriba? Eriya dami manúc ibá de. Bole keén goriba? Ore zai Ukiya bazarot ilim mas, koral mas, tarfore maitta mas, za za asé beggín kinibi, mosla palappa hoto nisa mas hoto bis. Honno? Mosla palappa nisa mas hoto na? Itara hotá hala hoito bole. Soaisa na? Soaisa. Tarfore furut turut za bad beggín anis. Ite hotá hala moskari gorar de na. Añárar decót sári era así, añárar Rohingya de piyano moskari gorar de. Moskari goitte boro. Añárar baba ki asé na? Abdul Hadi hor di mara kisu na. Sodor hor mara kisu na. To keén gori hote bugge ar ke bar. Hote chittu loi pitale lagi mara gori di. Hote lagi mara gori di. Ar bhai, imam sahab gori di. Hote berate ko kol diya. Kille, hote ki haite fosón gore buzar lage, hote ki bana dile buzgi no. Zattún zite aibó de to buzar goitte giyé naki? Huzur, tui ki hábi de? Tolla ki goijjó kiyólla hobo? Mane cómot kissú hobo na? No hobo. To keén goribi? Hote bábir ere tolla laga. Lagai. Abar oi tuáñra bóle iya, abar. Toi iya, ite uggwá fara diye de tuáñra bát hába bela bóle. Ei ki háiba tuáñra ar bóddattú ki bála lage hoó sai? Hoó Allah dile tiya foicár obab asé, ar beci háiba na, hoó na. Te hoó de añára era así de. Añára ze somot Borma asílam, Rohingya asílam, mocór doi háitam. Mocór doi. Amerikar maze mocór doi nai. Ki nai? Mocór doi hoçé nai? Mocór doi nai. Accá, mocór doi zuar goitte fare. Ar ki? Aijja dara bacca lagi, rata gura uggwá théngor rangor mukhe toriya. Ó mare, deci gura Amerika asé na? Ar Dubai bout tuwai na bái, Dubai. Ar uggwá murgi asé, halai murgi buli koi, doro doro niki. Kintu deci gura dole na. Deci gura ekkán añárar decót zodi keca mori di, zodi randile beci moza ói. Añára ki hoilla gori hái, hoilla gori. Tarfore siring mas sino na, tuáñra siring mas? Fuiya mas sino na? Fuiya mas merkel di randile moza beci na? Tuáñra no hoó. Añárar decót fuiya mas merkel di randile hái beci moza. Beiyanor botta, beiyan zodi osabik ói, sulat zodi fore de ói, moza beci na hom? Moris sura zodi kisabat di fore de ói. Ite hoto buzi. Bazarot zai, mocór doi loi, samne kiya, mida loi. Rata gura uggwá loi de, ol fassa fassa loi. Gurar tel ol hobo. Sargo. Hobo. 500. Ar hone kena mato? Hobo. Sargo. Sargo. Beggún thík. Huzur, ki hoó, añí no hoói. Ene mane sergo buro ni, sergo buriye dehá na na. Rata gura dehá ni, sergo buri zabe. Ite dor mike sai, uwe ki uwe din al hona no kisu hoi. Al bángi bori giyói. Dor gura na gura gura. Loigi, beggín zuar gori. Manúic uwe zatte aicce, samma zatte diyi. Ó mare. Assalamu alaikum, walaikum assalam. Keén aso? Ente kitab pori gelo. Ki holla? Haba la, haba. Ite boi, háte háte gambari. Ekbare dui din khai. Ó mari. Bou hoódde anna kháiyo, diabetes bari zaibo. Hoódde daille barot goi, diabetes asé, gat galot nai. Hái gela. Hái, ei, sek boi kene? Dor, haliya bende 20,000 tiya bengkottú sóra loi as. Ite hoódde bar gori ala hobo. Hóros gori hoódde 2,000, hái de 20,000, mazé di gori lab óiye de 18,000. 2,000 tiya ite hamai de, ite diye de. Accá, 2,000 tiya hóros gori 20,000 tiya hái de. Dil kúci óiye de, naki naraz óiye de? E Rohingya bái, añára beggún gorib manúic, añára fare de Allah, hone fare de? Amerika wala zilla tu razi goitte mone hoó, Allah fare de, Allar ekkena razi goitte mone no hoó na. Allar keéngori razi gori giyó, zodi moulovi sábe hoó de ói, ei netturotte loi aijja foijjonto roza rakís, jihad goris, tiya foicá gula dan gorat táis, manúcor hédmot goribi, sára rait bór tahajjudor namaz foribi. Huzur, añí faittam no, deci gum boi, tiya no táile zella bazar beggín gori no fare, cokti zodi no táke de ói, ebadot beggín gori no fare. Ó huzur, olpo gori raha. Tiya foicá zodi hom táile olpo gori bazar gora fore. Iya boro hom táile hom amol gora fore. Hom amol gori diyo. Ó bondú bol, zibáre razi goittó mone hoór, ibár mon moto zodi amol olfo gorí goró de bái, ibá onor uore razi ói zaibo goi. Ar bottar hóbor zane de babi, babittún fusár gorí gele botta ki fosón gore, ei fusár gorí gele zane de bottar dil kúci ói giyé goi. Allah ki fosón gore, iyan zane de nobi. Nobittún fusár gorílam, ó poigambor Arobi, Allattún ki fosón lage, añáre kena gorí hoón sai. أي الأعمال أحب إلى الله؟ Ó nobi, Allah ki fosón gore, añáre kena gorí hoón. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة على وقتها، ثم أي؟ قال بر الوالدين، ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. Ei ummot, ek nombor Allattún fosón óiye de, ar fañs wokto namaz, dui nombor amol beci gom lage de, ma babar seba, ma babar hédmot, tin nombor fosón lage de jihad fi sabilillah. Ó poigambor Arobi, zodi ma babar seba gorí de ói Allah ki dibo? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد. Duniyat zodi ma baf razi ói zai de ói, ói bonda zodi goríyere, in mas faiyé de nai, cúde turi faiyére razi ói zai goi. Allah ye bole ma babar seba goríle, ei bonda ibár uore razi ói zai goi. Subhanallah. خدمت مادر پدر در صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Abar Amerika wala kúci óiyere 2000 zagat maze hó házar diye de? 20,000. Ar Allah hoó de bonda, duniyat maze ma baf razi ói giyé, añí Allah razi ói giyum, añí Allah razi ói giyé, tore jannat dan gorí dilam, subhanallah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هما جنتك ونارك، هما جنتك ونارك، الجنة تحت أقدام الأمهات. Etolla boli ó bondú, Allah razi goríbar zoto baikká rasta asé, zoto shortcut rasta asé, ibá óiye de ekmatro ma babar seba. Allah razi goríbar, ma babar seba goríbar toufik dan goró, amin hoó. Ma babar seba goríba, bura buri ói gele, añára kena gorí cesta goríba, ma baba ziyán háitte re, iyanor bebosta gorí diba, thengan sibi diba, matár maze thengan lagai diba, hór gintu diba, bát háibar cómot fuare boiyére, ma baba ziyán háitte re, iyanor bebosta gorí, mas óile kena basi diba, gusto óile addi basi diba, ma babare kena gorí razi goríba, añárar mikká saiyére, ma baba zodi dui sókor faní felai de ói, Allar kosom gorí hoi gelam, duniyar maze ma babar sókor faní egin, sókor faní nai, egin óiye de Allar rohmot. Zei ma baf sontanor uore razi ói, Allah bole sontanor hayat barai de. Ma baf ki barai dibo de? Hayat barai dibo. Dui nombor somman barai dibo. Ki barai dibo? Somman. Añára dekí ehón añár boyos hoddúr óibo lage? Mató na. 32? Aró 4 bosór lage. Añár baf mara giyé 8 bosór. 2 bosór man kensar óiye añár bafottú. Añár babar 1.5 bosór hédmot añí gorí di, añár baba ekkán dua gorí de, Allah, añár bua ibáre one gúra sórai. Ei gúra sórai gán dua goríyere e bosór uá 6 mas gorí diye, alhamdulillah. 6 mas. Añár baba zodi hoito de Allah ka bimare sórai, Allah to zane añí kene dite. Ma babar dua zodi hone kiyór uore laiggé de ói, bondukor guli beci óibo de, ma babar dua guli, ma babar dua beci de. Ma babar dua zodi beci de ói, somman ar hayat duniyan barai dibo de hone. كلا والله ما يخزيك الله أبدا. إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقرئ الضيف وتعين على نوائب الحق. Buhári Córif kúli gele dutiyo nombor fistá gán lama dikí diye, Rosule Akram sallallahu alaihi wasallam bouwe hoiyé de, "Ó nobi, añár zibonot añár bedi dukko nai." Kunti, añár attiyotar bondhon añár sinno no gorá, ma babar loi zara somporko raké, somman barai dibo de hone? Etolla ma babar thaim siri siri hoiyé, etolla hara hoiyé. Eddur táko, ma babottún dua lo. Tin nombor óilde ma babor seyara uzu barbar ekkán nozor gorí so. Ma babor seyara uzu saile, onora hojor ar umrar sowab dan gorí dibo de fare. Te onora goron de osuddo umra gorai gele, ar bar mikká fire dorbar dura de kiyólla? Ha? Firoré goru loi zate, firoré dor dor kura hamate kiyólla? Gorar hobor nai, fire dorbar kiyólla durate? Tuáñra buli sóbsaite boro murobbi, tuáñr ma baf. Yar ttu boro murobbi, pitibit ar hono zai no fare. Kiyá? Buhári Córif kúlo, babu birrul walidain, sorboprothom nombor hadisot Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam e boyan formaiye de, hoyto duniyar maze tinno manúc mustajabud dawat. Hoba manúc? Mozlum, dua gorile ferot no de hone? Añára beggún mozlum mane na, boro gorí matá no. Mozlum mane dua gorile ferot no de hone? Añí fottome hoi di, añára to dua no lele cúnde. Kiyá? Mozlum tui mustajabud dawat, tui dua goribe Allah ferot dito. Dui nombor musafir, ar musafir. Musafir dua gorile ferot no de hone? Tin nombor ma bafe fuallai dua goró, boddua goró, ferot no dibo de hone? Etolla e ma baf, dua goribar agodi, muk kúlibar agodi ekka uciyar gorí kúliyo. Ar nek dua goró, nek boddua goró, Allah kobul gorí loibo. Fuare zodi hon de bái, azar age eto manúc deké, tore no deké. Eilla cúde bar gorí bande, tore deké bole. Allah, añára beggúnore bodduattún hefazot goró. Tóile ma bafor seba gorí nana session de. Mata na. Seba gorí nana session. Ebar Allah yar bade ki hoó? إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Ma baf dunozon buro ar buri óiye, otóba hono ekzon buro buri óiye, فلا تقل لهما أف. Itarar samne zaiyóre uf cóbdo no hoiba. Kiyá? Ar Allah uf cóbdo hoiyóre buzáiye de, ma bafore ekdom nisottún nise, sórottún sóro, ar tumi kiyá no, hosto don haram. Hosto don haram. To ehón ma baf buro buri óite gele kiyá hoiye, óite ma baf buro buri ói gele, itarattún ekka rog loi ere mata di. Buro beci beci mate. Añárar dece mate né? Buri na mate? Bura, bura mate né? Añár dadir boyos 105 bosór. Ezo asé añár dadi. Ratiya gele, añára to mati. Ei, etó mati, tui yar de, 3ta baijje bole, foñtto ói, manúic beggún gúm zai goi, cítor dine etó manúic baáre táke na, kintu asór fore to waz gorí no fela. Ei, ei, mati. Amma hoó de ki re? Ite uggwá etó beci, ar engori matile ki gúm zai na? Accá, bura buri ma baf ókkole mate de, fua ókkolor faida lab ki hoitó? Zedin maitte ekkán ducmoni gorí maitte, muhabbot gorí maitte. Muhabbot gorí maitte. Zodi muhabbot gorí mate de ói, ar Allar waste zara mone gorí. En ken mate de kiya? Húne gorí mate de kiyá? Uf! Eilla cóbdo no hoiba. Ehón iyáre lage cúru. Yar fore tin nombor Allah taala, "ولا تنهرهما", itarare no dóijjarais. No dóijjarais, boka no dis. Iya, gorom de gorom seni. Asól to mede fua fua, fada gosto no hái, ma mas hái. Baka de abar bazar tule mas hái. Mas hái. Hár uore tiya lagbo, hóros gorí saikkel félai, hár uore mozlum manúic, endilla tiya hóros gorí saikkel félai. Kira kira, kira, tui ekta gam mata diya. Ati kene ko dorkar ki? Besi lage. Tiya hóros gorí age tui lage. Ó mare. Gejjara félai. Ma bafore gejjara bannan haram. Mato, gejjara bannan? Huzur, zodi ar dite lagile ói ma babar monot hosto dóri kene? Tin hadis cúno. Allar nobire hoór de, nobi, añárar ekkán dhoór dhoór gura misti dóra asé. Dhoór gura. Añárar decór maze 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 sorkare boro boro sontrasi listi gore. Sontrasi listi gore de, egunore ki basai raké na mari félai? Basai raké. Sontrasi basai raké. Accá, dek, añár bái tui buzí dise. Añáttu buzí de, manúic sotorko gorí félai. Ór sinni to sontrasi, ór félai mari féla. Ar ehón bála manúic no de, bála gorí buzí rak. Rosulor hádis, Rosul, اتق المحارم تكن أعبد الناس. Haram ottún bacon, asar bacon. Añára hon, boro boro guná ki? Rosul forman, ekdom serigán guná, gunar raza. Serigán guná, gunar raza. Ek nombor, الشرك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس واليمين الغموس. Allar nobi ek nombor boyan gorí de, gunar bútore ek nombor boro guná óilde Allar fuare córik gorá. Dui nombor maze boro guná óilde ma babar loi beyadobi gorá. Tin nombor manúcor onnai bábe hottá gorí gorá. Sair nombor maze misá kosom há. Ki kosom? Misá kosom. Huzur zodi ere añí cirik gorí dile ken óibo? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات. Ummot, sattán gunáttun basi táko. Mubiqat, ay muhlikat. Sattán guná goríle manúcor dhongso gorí félai. Dui ki? Ek nombor, الشرك بالله, cirik goríle manúc dhongso ói zagói. Dui nombor, السحر. Tin nombor, وقتل النفس التي ما حرم الله إلا بالحق. Notok, bol nai de fori dite tama. Ar 10 minit bosi. Iya, 1.5 gonta. Há? Ó, ei manúc ibá age aiccí foijjonto, háli to 2 gonta lagi dibo. Córir ibá gele de age no manúc. Toi na amar ki? To mone sabe. Hádis fori de. وقتل النفس التي ما حرم الله إلا بالحق، أكل الربا، وأكل مال اليتيم، وتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. Cirik goríle manúc dhongso ói zagói. Accá, há. Serigán guná, gunar raza, ek nombor cirik gorón, dui nombor ma babar loi beyadobi gorón. Huzur zodi gorí dibo, عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث قد حرم الله عليهم الجنة. Allar nobi boyan formar de, tin kisim manúcor loi jonnot haram. Hot kisim manúcor loi? Tin kisim manúcor loi jonnot haram. Huzur hon hon? Ek nombor, ze somosto manúc ókkole neca háibo, ki háibo? Neca. مدمن الخمر, neca háibo. Neca hán halal na haram? Neca hán halal na haram? Mod hán halal na haram? Gaza, makana, Phensedyl, haram. Tablet, ocúk óile ki háibo? Tablet beggún haram gorí diyé na? Lal lor de. Baba, baba. Kiyá? Baba. Mudminul khamri, zite háibo ítalla jonnot no. Zará mone goró, neca háiyore jonnot zaito fariba, etiya no. Haram gorí diyé de bicconobi Muhammad Rosulullah. E zubok, tuáñr zonno Arkan opekkaman, tuáñr zonno Arkan ekhono kañde. Tumi necar sagore dube geco, tuáñr duara Arkan sádin hobe na. Arkanke zodi sádin korte cao, imaner bole boliyan hó, necake na mano, thík kina bole boliyan hó? Neca no goris. Neca zodi goille to tui fana ói zabi. Wal aqun, zará ma babar loi beyadobi goribo, tarár lai jonnot haram. Cúdu jonnot haram de no, tafsir Ibne Kasir, Suraye Muminun tafsir or maze, hadis rewayat goijje, "Walladina hum li furujihim hafizun." Ei ayat tafsir or maze hadis rewayat goijje de, sát prokar manúcor mikká kiyamotor moidanot Allah pake rohmotor nozor di saito no, guná maf goitto no, jahannamot ek nombor félai dibo, tar bútore ek prokar manúc óiye de, zará ma babar loi beyadobi gore. Tin nombor dayyus, dayyus óile jonnot haram. Huzur, jonnot haram taram hoóde egile de ahérat. Duniyat hono fira tira háiyo na, amar. Tafsir Jalalain hoó. In alem ulama buli. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Ei ayator tafsire lekké, Allah ebadot duiyan zinisor sákki, duniyat dibo, ahérat dibo. Hawán gura. Ek nombor, zulumor sákki duniyat dibo, Allah hámaha dibo. Añára Rohingya bái, zará añára loi, Mansur Ahmad Ridwan. Allar nobi Mokka sári giyé Modina Corif giyé de, abar Mokkar president banai giyé na no banai? Boro gori hoó. Emon ekkán din asbe, ei Rohingya musolmanra abar Arkanore tader sádin potaka uddin gorí dite pare. Sei to, ei ki, ekta Ar hotá hoó, ami zahá gesi dukki na cúna. Ó, nobi Mokka sádin gorí giyé 8 bosór bade. Ho bosór bade? 8 bosór bade. Añára aiccí ho bosór óiye? 8 bosór. Tóile iyá óiye somoi. Ehón óiye somoi. Ready হও, অস্ত্র হাতে নাও, ইসলামের জন্য জীবন দেওয়ার জন্য প্রস্তুত হও। তুমি যদি দাঁড়িয়ে যাও, আরকান তোমার জন্য দাঁড়িয়ে যাবে। ঠিক কিনা বলো? Ítara asé de zulum. Ónottún asé de cúdu córir loi. Añárattún asé de córir ar añárar malik Allah. Hon asé? Zattún malik asé, tattún hon asé na? Boro gori hoó na. Malik táile nai. Imame Gazali rahmatullahi alaihi misal. Hoiyum na? Somosya nai. Uggwá goru ni, gorure dhiri dhiri ketin mari, oi far uthó. Bak uggwá sokki mari sar de bade hana to zowa nai. Goru sara. Ó mari, begge ze sa sagi. Ite to añáre kabab banaiyóre cíkir di. Izi bela cómot ite to añáre fua na kare de. Morot fua maiyafuar mikká gom gorí saáre, maiyafua mone gorér de, añár cúndor de gom gorí saáre de. Na, ite kabab banai de. Niyot bála na hóraf? Bála, bála, bála. Bála na? Bála na hóraf? E beçi, kúci no óis. Itar nozor bar hotá na. Bage zette sai, ite hote ini tai, bála óito no? Duri duri zai, cítkale, fua giyé de for, mergi fal. Ekbar mazé de zai, ek buk, ek buk fut, eta gari giyé, lori sori bo sai, futo uttore soto lore, soto lore. No? Baikké baikké de, ite to mal mergi, ite mal mergi to, forige de fasad kissú nai. Ite lori sori sai, zeto lore, toto lore. Ite hotá no lorile bála óibo. Hotá bade hotá ogoru. Tor mocin goru hoiye re, tei de ene mate. Tui to matar modde buddhi suddhi kissú nai. Tui zodi buddhi tákte dibo, tóile añí tore ga ga háile tui ek zonmot tui añí bacca basi zaitam boi. Ya ze baza basi, fu ana fecca basi dóile zodi modi fattara ói zodi modi, eta basa gele hori jaito na. Uçí to no fari, fu añí mori zaim boi. Tui ona añáre kessú dilo, añí ona tore kessú dilo. Ya hon bosor basi gele. To goru hoór de, tui asta dila goru na. Tui ki buijjós de, añí bála mari dibo. Ki de mari dibo de? Ore asol to ze tar malik añáre tuwaibo. Ze tar murot medi añáre no faibo. Manúic de tui loi, biyar de tuwaibo. Tuwaite tuwaite ze tar ere fani gulo dekilo. Añáre agodi bari tari di biyar gulo tulilo. Tar bore tor esse tor te kache gele, tor ekটু bidai gori dibo, thík na? Tóile añár to malik asé, ehón sinta. Ar tui babot tor hono malik nai, tor hono sinta sára, tor to perecani sára, ar hono suk asé na? Uitará óile bagor dórile tor to malik nai, ar añár to malik asé na? آئے حسین ہو اہل زمین، اپنی خطا سے تقدیر بدلتی ہے ہمیں اپنی دعا سے۔ Añár to malik asé na nai? Allar uore borosa gorí, aijjó zodi añára lami fari dibo, bijoy dan gorí dibo, de hone bana gori ha. Etolla boli añára to dor asé na? Zulum goríle zulumor proticód loi dibo de hone. Dui nombor, zara attiyo sozonor loi kotá rahmi goríbo, beyadobi goríbo, Allah duniyar maze manúic egunore casti duniyat dibo, ahératot dibo. Huzur duniyat ki dibo? عن علي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا فعلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء. Nobi hoór de, hono ummote 15 wan guná zodi goré de, إذا فعلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء. Itarare duwaiya fele Allah dibo de. Bala hala dibo mane, goraiya fele hábe. Huzur, goraiya fele ki? ريحا حمراء. Batas gorom óibo. Ki óibo de? Ekkán tottó di. Nek gari kera asé, sikkito somaj onek asé. Sadharon hoóle ek gari tan zaileo, biccot mane ki onna nor saf daman asé na nai? Maze maze dekiba de boro boro dor dor neta zegun asé, egun jolobayu poribortonor hotá hoi sommelon dakibo. Ki bayu poriborton? Jolobayu. Jolobayu poriborton mani Himalay porbotor borof goli zaibo de. Pithibit táki belle ze thánda lage, thánda lage na no táke, ar borof goli zaibo aste aste. Ecce rasta batti de zolatte karon asé de, ere ki naki? Asé de. Borof goli zaibo de, batas gorom óiye de, thánda óiye de. Batas gorom kiyá óiye? Ei ummote 15 wan guná gorer de. 15 wan guná. وأطاع الرجل زوجته وعق أمه وبر صديقه وجفا أباه. Second hoi. Huzur, añára no fari, añára maf gorí de. Ettú boro gorí. Mar hotá dóribo, ar mar hotá sáribo, bouwor hotá dóribo. Añára decór maze bouwor hotá sára dórile zamani añára ki asé? Ere dile dekto, bouwor hotá dóribo, mar hotá. Bafore dam dite no, bondure bukot tani lebo. Ki sidde torjuma. Eilla goron na goron decót? Ma bafor somman beri giyói, bou bondur somman bari giyói. Ma bafor hotá dórile bondur fua nai, bouwor hotá dórile fuar obab nai. Etolla gorí duniyar gorbo zai. In duniyar casti. Hayat homi zaibo goi, rizikor obab ai zaibo goi, ma bafor beadobi gorí. Allah, añára beggúnore ma bafor beadobi gorónottu hefazot goro. Ma bafor seba goríba, duniyat tui musibotottú basi táiba, ahératot tui musibotottú basi táiba. Ma bafottú dua loiba, duniyat izzot wala óiba, ahératot izzot wala óiba. Ar icára gorí na, añára buzi félaiyi. Sei hísabe ma bafor lói beadobi no goríba. Huzur ma bafor lói to hoilla hotá hoiya, وقل لهما قولا كريما. Cúndor gorí hotá hoiba, huzur hoilla. Añárar hotá honde añárar mile no só. Añárar ki mile hotá hoó? Tui, tui, one. Añárar asé né? Tui, tui, one. Ma bafor ki? One tui, tuiyor bútore. One hoilla hoó de, tui, tui hoó de, one hoó de. Somman honnán beci? Ar ma bafor قولا كريما, doyar báca, mayar báca, ar norom gorí gele, ar zara hoói hotá bole. Erfore, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Ma bafor samne nomro bodro ói soliba, zoto boro manúic óiba. Asma, sói nombor ot maze ze cómot át tuliba, ma bafor no bólle, ítarar loi dua goró, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Dua halla goríba re, ma bafor loi kiyá? Ma baf dua dóre Allah hosto dike ham gorí. Ar tun to aijja córile no kular, ar dui zodi ar hondilla Allah cúzuk de boi. Hoilom, ye 1 gonta 45 minit óiye de, ar córile no kular, ar ekka maf gorí do. 15 minit maf gorí no diba. To mora de ekka dagi de, mane, iyan uzurat de na. Ei sattán hotá zodi honikka mani fare, duniya óibo de cánti, ahérat óibo de mukti, thikana óibo de jannat. Allah ya Rabbi, beggúnore ei sattán hotá amol goríbar toufik dan goro. Amin. Allah, añára beci, beci. Ar 15 minit gom gorí na. من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآتنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارض عنا وأرضنا. Ei Parwardigare Alam, ei Allah, gobir rati cítor mousumot mozlum musafir bondú bondú añárar dorbarot tulilam. Ó Allah, dari wala manúic asé, boro boro wali asé. Allah, itarar bútore sobse boro gunagar, ar sobse boro hotokar. Ó Allah, añárar bonda hísabe añárar hotá no maniyóre guná gorí diyé de, Ó Porwardegar, doya gorí, maya gorí, añárar zibonor somosto guná hotá maf gorí do. Ó Allah, añára birat guná, boro guná, sóto guná, iccár guná, oniccár guná tún toba gorílam. Allah, añárar tobaré kobul ar monzur forman. Ó Allah, aijja mahfil ze manúic intezam gorí di, ó Allah, tar zibonor maze zedún guná asé, beggún koma gorí do. Ó Allah, tar murubbi ókkol zara kobor basi giyói, ar attiyo manúic ókkol zara murubbi ókkol kobor basi giyói, Porwardegar alam, kobor maze hon obostát asé no zani Moula, cítor dinor maze añára hombol keta zagai gúm zai, añárar ma baf kobor maze hon obostát asé no zani, ondokar kobor maze ga ga cúru ói giyé ma baf, ondokar kobor maze alohin obostát, ondokar maze, ay Allah, hono keta sára, bisana sára cúru ói giyé. Ó Allah, tarár zibonot guná tákile maf gorí diyóre, kobor gunore jonnotor tukura banai do. Ó Allah, ma baf zara basi asé, ay Allah, murubbi ókkol át tuli roi, jubok ókkol át tuli roi, ma boin ókkol át tuli, beggúnor hayatot sehotor maze borkot ata forman. Ó Allah, ei Porwardegar alam, ze manúic mahfilor intezam gorí di, tar hayatot sehotor maze borkot ata forman. Ó Allah, koumor hayatot sehotor borkot ata forman. Añárar bútore zedún manúic rugir osuk asé, bari boro osuk asé, hospitalor maze cúru ói giyé manúic ókkol asé, Allah, beggúnore cefaye ajela kamela nosib forman. Porwardegar alam, ay Allah, har dilor bútore hon nacá asé, hon dua asé no zani, doya gorí, maya gorí, ere beggúnor makasede hasana furon gorí diyan, sahibe dawator makasede hasana furon gorí diyan. Ay Allah, zedún mozlum bái asé, beggúnore abar sádin decor maze sádin bábe bosobas goríbar toufik dan forman. Ó Allah, Arkanore azad gorí do. Ó Allah, Arkanore azad gorí diyo. Ó Porwardegar, Arkani bái ókkolor izzot abrur hefazot forman. Ó Allah, fosol kobul gorí loiyo. Ó Allah, somman rizikor bebosta gorí diyo. Añárar hedmot kobul gorí loiyo. Nekkar dindar fua gore gore toiri gorí diyo. Ma bafor hedmot gorí fua gore gore toiri gorí diyo. Ay Allah, Arkani bái ókkolore ittehad ittefak gorí ham goríbar toufik dan forman. Ó Allah, kolbor bútore jihador tamanna dan. Ó Allah, cóhidor tamanna kolbor bútore dan gorí diyo. Allah, Arkanor bútore rati cóhid ma bafor hotá monot fori zai, cóhid óiye de bebonor hotá monot fori zai. Ó Allah, itarar usilai Arkanore sádin gorí do. Ó Porwardegar alam, imani zindegi, amol wala zindegi dan gorí diyo. Ó Allah, añárar guná mukto hayat dan gorí diyo. Porwardegar, añárar hedmot kobul gorí diyo. Allah, añárar fosol kobul gorí diyo. Zarar gorar maze biya lage meye fua asé, cúpattoror bebosta gorí diyo. Zarattún biya lage fua asé, cúpattirir bebosta gorí diyo. Ó Allah, zedin duniyattún zaiyum goi, sei din hono kiyar, hono kiyar hamot no aibo. Sei din añárar rohmot, rohmot hísabe añárar uore doya gorí, mukot kalimaye toiyeba zari gorí diyo. جس گھڑی نکلے بدن سے میرے جان، کلمہ توحید ہو میرے زبان۔ Ei Allah, zara gorar maze hána pina gorí di, zara hosto gorí, ranna banna gorí di, maiya fuar kobul monzur forman, tara fuar kobul gorí diyo. Allah, añárar kobor sual juab asan gorí diyo, hácoror bisar maf gorí diyo. Ei Allah, Rabbe, añáre nobir fuare Jannatul Ferdausor mehman banaiyo. Ó Allah, aijjar mahfilore Rohingya bái Allah bóli giyé, hedayot ar nejator zoriya bani diyo, kiyamot foijjonto mahfil ore jari rakí diyo. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام.